MC se silma to, MC silma de kala. Tongna to nang. Fatafat. Kiba tosil no sana kok, tosil miya phai ba thangka. Naiya, naiya. Chwng tabuk Khowai Champahawar, Champahawar ni bisingo no Sipaihawar Gram Panchayat o bwchalaijak. Miyani ekdin age oro kothor klaimani bagwi tin nukhung jotono pajak. Oro keboni tin nukhung temon kaham kwrwi kha. DM bai kok wngkha ani, tarpore SDM bai bo kok wngkha. Sorkari babe disaster management ni prai koyek koti taka Khowai jela sasok thani tongo. Kintu jela sasok ebong Khowai mohkuma sasok ni kaisa no oro bigyopti je proper application ma khlainai. Application ni pore bo Aadhaar card ebong kaisa photograph tei bo bank o beneficiary ni rang hapnai bank account kwthwi ya, kwthang bank account nangnai. 10 bochor age kebo ekta account khulokka, tabuk thwi thangkha abo, a account rwma bai wngla, kwthang bank account ni kaisa xerox copy bo ma rwnai. Ma sinai je to the SDM Khowai through the se Singichora Tohsil Office ba Pochim Champachora Tohsil Office, jani jani Tohsil Office ma rwnai. Ma sinai je ang omok phana mo elakani nibasi, ADC village khe ADC village, ani buphan bumung ahai. Thangnai 21 tarik no je sila bristi o khoi khoti wngkha. Khoi khoti ni anumanik poriman se jodi nini nok ni tin nukhung pakha 15,000 taka ni khoi khoti wngkhe 15,000 sidi, 20,000 sidi. Tohsil office theke borok phainai, phai todonto khainai. And SDM has assured me they will do the needful.